Praise the Lord. Boso po karang kantra dapat to kenen. Ini ada malam kita nanti abang ke. Nang direntekan sining ma meherang ma. Nang di kecongwai nanti non hendak mo nang di tinote nang di konalo kedamji. Bertiap hak ahok atwa som hak lo konta la tujuh tahun kiti meherang atwa eja pangca. Tema pap pensi kiti lamba. Lapen pap apot anu tenta hingga nanji. Athema anu ten longta pap tu. Papa nang ke kiti. Ado kabeta pabdo lapen ana madaka to pen Zimbabwe badunta doromi terabang ave inurta ave romanen dengpi pom ingkora pom along dok lapen branding pi pressure cap ingkora tok sialong unit e boy hiwait nanji lapen a PR nam akang sayang no arjabe nanji Matyon ding pi krekho ang sukresa ka. Munira tuman ningarlo pensi kamatha akihingno bang. Pran ke en baisa ke klam arso apan ilang ren. Ichong hu chubai ahaki kipi lapen bang apan itin ren. Jeremiah ding pi hini andeng so ikora hini along pun. Anam pulo nang ongtung sabun pen langsing seta nang akichok je adai akita pik me inu pen kai kita pikta unhe Ezekiel ding pitroksi andeng so troksi pen kebala o pirthat ha amunet atun nang tum kivir ji arni tibo hello me anam tum akutha Ninti peglo lapene linki chi nang tong apan je danko nang tong ke klem tang ateng sine nang insai lapen nang tong ke klem achok je peg ateng sine alarm hol ejikaran ding putroksi andeng so pressure kebalon Ara maninki tiarni akot nangli tangka lapen nangli possibility a kipan nangli pan pejabun edaji akamanding pi petrok siangling so tongkere sialong Aram kadu kavya muni ratuma pan athik pen tangsai jisi isiari ithik tangma lapen kangsai abang alangdi Jisu Kristo apan si angkor der matanding pi preget home andeng so ingkor chokalong halabang so pura hur Jisu Kristo ajakpong pen lapen adagato pen dinghu angbong kewan teglongji lapen abang putin ka neighboring lor pen alang lipan teglong plongji kepek lang andeng pi ingkoy andeng so prehini pen preget hamalong top kichitang atum anta puro erko hedung lapen bihek amunita anam kang sayang hoy angno arjap nang buhi hehe polo lapen abang putin apanta Latuma kama pen inside to branding to play and then so preget pamalang to Anam pulo Anamangno me tanga sonda patu e to pinchong tanga son ang alang ni inu klanda lapen teglong plot ilitung alang ni hansi me thang akam alakha chipinanji Kepek lang andeng ping korai si andeng so nyer kebalong pulo Jisu apan ki kroi predat amunira tuman pere jumbo e kroi kawe atum pran ke em atum make claim clear kam ki claim atum maja kang hoy atum murti kardom atum lapen adem ke me lapen andok pen
ke karang atalo along hendo la tuma phang ke hadak se war ep la hello batai himi apong ithi te pekang ding pin koi and then so kebalong to la pen hala tuma phang ki jolun e akai apar akai angka la pen jo pang thang naro soni me along se adok hoje Matiyong ding to kep ang ding so korona kebalong to abang arpum lapen akar jong apanta me along ke power hek aarnam apande tereno John ang ding PC ang ding so isi pancreas di along to Jisu Kristo ke arnam bonta anang ni munit ason ceplang si munit appear theatha bang Efesos ang ding tu ini ang ding so petra along to Jisu thang parpana thak ti tena jok itu maphan jo ke pen arnam pen pajalang Isaya ang ding ti opera kithom lapen ko along to Ilitum apa pen apot alangli phan tok lot lapen ili atu chop che pen apot alangli phan berlam alangli kisun echik chak pen apot e phan lingkang sam ewan pila lapen alangli reng amek pen ajok e phan kisu pen e pemel isia kurenang ding pi pepo amling so kithom pen dia long to Jisu itum apap pen ajok thi alang ni phan long lear lo piet ter la pen thoma phi kithi pen thulo jonang ding pi si andai so isi pening kor pholong ko Jisu pulo kithi pen rai thu si kithur thu la pen chet ke neli hello Milik phan ki koi abang aling thi seta uthot brain thuji akamang ding kep andoi so itera de thomalong to Jisu phan ki koi abang aling alang ni men tena jok pap kadia longji jonang ding pi si andong so prehimya long to alang ni phan ki chak lapen ki koi atum anapan alang ni ana masoma plan ji ajakong ila ejikerang ding pi to thong kera trok lapen ikor trok apot along to ne anam nang tuma phan min kini nang pipo lapen akama tha kimi thapo lapen pap to play set aning take our long aning and long pen erecting ning kimi lapen kucing kimi aning nang tumapan nang pipo jonang ding po ang benso ingkora clear long to nelilam karju lapen ni phan ni ke toy aarna maphan ke kroy abang ke kijut un ia chet do alang li phan insai sedaji bonta alang li ke kithi angbong pen dam si chet he angbong le dam tang jonang ding krepli andong so trok along to Jisu pulo ni hello towar a hok na pen chet he ne pen pete badunta walong bang he isia kurenang ding ti hindi andong so so kebalong to badunta kethelong le penan kalite arjulong le penan na pen na son plan jipu tematha ke penan asong se ana maphan kan hona tumaphan ana ke thupitan hinia pitorang ding pi kithom andong so pregethom la to Aram ikutjak tama son ate ke sining kimi lapen pirt he kimia phansi ilitu jong hong prong lo lake aram dhoromi atuma phan kiksi ki ahem ketika ngandung pi inkora isi angdeng so kithom kan dia dong pe aram munir atum pen dora brap lapen halatum ke alang rat asang ko plang
alang li halatum a make cream an rem epo kithi halapen apara kai kita abetetpo ning tidu chirung charna lapen kisum kaita abetet aprang amar an dam tang jonan ding pi petrok anding so inkora hinia nong an sinang tum aning arong pleng saji lapen halabang so aning arong badung tanang tum along pen hipon edaji jonan ding pi pithom anding so petrok along tum anam tirthya phan an kangma alang supu boy pun peta tirthya phan chipidan lasi alang di phan ti kroi abang ameng aphan ke tisum sebaji bonda tujudum ia cekhe telongji aphan romaning ding tiket andeng so sel kabalong nang li jongsi nang li inhopen Jisu Kristo hendohem tu loku jiko biorote lapen arna malang li panti thipen bithu lo kulenang li ninga klong pen koi lote nang li jogji Jisu aphan ki koi ang eke gerja ke dun apot kali kalete dhoroma songalong bangku salangun nangji lapu kali Jisu pena job arna nang pap doan ta ponder lapen non arna nang pan kar ite alang li si nang pap doan ta dia ber nang li bernote na na hinia timutiang ding pikit hom ang deng so isi pen honong tutok do kijut arni ahot kisum doji munera tum amithang aphansi jingkon choji halatung tangka ke hom chipindak ani ke chipethe atung chutangi api apo atum alam kroi kreji halatung kilong tang amar pota roredaji inthir thedaji halatung kadia abedaji injin so sedaji sorsarji jakom thorji ajad lang nuteji ake me aphan aning dog dedaji kirabdu nabang aphan ahutor choplanji ana aphan apar terai mejerji aphan aning dog minat halatung dhoromia son cheparjanji ponta dhoroma jakom deng dedaji isi Thessalonikan ding ipo andai so isi penhania long tau kalau bang suarni si biar ke jod bang jima nake badunta porcini kang hua sonle ajo apor ke bang ason hak si hala bang suarni ta dong se kot pense nang planji Mathiang ding tingkorap ni ang lingso tingkorap troksia long to sining ke birlag le ni hamanat klang sini cian anata keleng phiet ason hot ason thak thak sin nirasuto ke wang hot da klangji Mathiang ding tingkorap ho thamkera sipen thamkera hini thamkyap tiker trogalong ke pidot Jisu ke bang ahot alang li sining athak adak ator akethe angkoi along inji lapen kadu kabe akhai atuma phan alang ni inno pangrom teji lapen alang ni inut pen inut kaprega phan to preji papia tum ana phan ke judum epin akisum along si toiji lapen hada latun chiru charna si asol chardengi bonda dhoromia tum papen tujok tulong tang atum an tujudum ia chette ambong lutam tang siningang songalong lahelo hinia pitorang dingku kithom ang dengso kya along pun halabang swarni kangreng plum a kidosi sining hei agabaji lapen la angbong tudo amar hei aphan ni pechodaji pavir daji lapen tirthi aphan ni pechodaji topik lang andeng ting korai si andeng so isi ben pia nam to jisari sang ho Jonathan topik lang alua long ten alam mili sinin kimi lapen tu kimi thelong lo
apranga sining lapen apranga pier theke abidano lapen sining athakong supi kanthur atheke Jerusalem ki mi sining ang song arnamalong pen nang kihirnili heklong halabang sorong supi ke isok kepangri ji aro sole hala kepangri ji apin so apan kecitong jisi kacisik penne pen kacisik ping ason takhal lapen rechuang hoi pen kebang asike thupinili ardilong lapulo non pen apara adam ke doa dim muli datong ambong sidol alang li halatung pen dora brapo lapen halatung alang li ra aso plangpo adam amethang mama halatung along dodun po lapen alang li halatum adam suplang alang li halatum amet di an dan et petang ding pin korai si andeng so per tok senong tok kan cher ti amar an rong so pi sining hamreng me arlo pilu long le gaji lapen rak me ya sam ki klam ke chibai abang labang suarong so pi lu long le gaji bonta adam ketok tang cetia buhi along amen kedo atum ansi rong supi lebung long choji ibranding pikit home andeng so trip holong tok pini nang jong si adam si arjulong tanglo nang tum aning jepang tangkoi apolit pipiako nang ni tang apap cicini non nang li ciki bihega adam ardom non nang li kihi no tuar pen ci ora adam apan non ansi no adam sining ang song pen nang li se arjunji nang li pap hei diapo lapen nang li ok pran pen ni pap kadia ke Yesus Kristus pen kebang lapen pap ajoy ne alang li mithang apran cipi biano lasi alang li pran ki kroy abang aling apang ke pisung se bonta ki judul ia cekhe longji